Ivar , võta pärane! Jaa. Võta kohe ära! Kohe võta ära, lasage lüüa ette! Palli maast ära! Võta ilma löögits ära! Pall on kadunud, võrk on puru. Noh, nagu ikki. Hei! Super! Hea püksid! Kus mu püksid on, kus mu traksid on? Mäletan, nad eile alles olid veel. Kus on õngekord, kus on ampord? No nii. Võtab ära! Üks peab mõttes teksel. See pole tähts mäng ka. Vaimas ära, aga kurat.